Сонымен қатар осы күні тіл сарайында Елорданың 20 жылдық мерейтойына орай мәңгілік елдің елордасы Астана тақырыбында семинар ұйымдастырылды. Бұл жиынның ерекшелігі сол тек ағылшын тілінде өтуінде болды. Сол себепті оған шет тілін жетік меңгерген мемлекеттік қызметкерлер, бюджет сала мамандары мен белсенді жастар қатысты. Олар Астананың көрікті жерлері туралы өзара пікір алмасып сұхбат құрды. Сондай-ақ басқосуда шетелдік қонақтардың елордамыз Астанаға келгенде алған әсерлері туралы бейнеролик көрсетілді. Әрі бас қаланың 20 жылда жеткен жетістіктері паш етіліп, шаһардың қалыптасуы туралы жан-жақты мағлұмат берілді. Семинар соңынан ағылшын тілін жетік меңгерген тыңдаушыларға алғыс хаттар табыс етілді. Жалпы бірінші рет осындай ағылшын тілінде дөңгелек стол ұйымдастырып отырмыз. Мақсатымыз ағылшын тілін білетін ортаны қалыптастыру. Бізде курс деңгей бойынша жүргізіледі. Міне, бұл қазір өздеріңіз жаңа көріп отырған дөңгелек столда қатысушыларымыз біздің үшінші деңгейге жеткен тыңдаушыларымыз, сондықтан да ол кісілер еркін сөйлеп отыр.